August 2026. Kigin ni, August ni 1. Tuni a ding Hebrew a lian 11, a neu 1 pan 16. Tu-in ahih leh gam a hoihzaw khat, vantung tawh kisai khat a lunggulh uh hizaw hi. Hebrew a lian 11, a neu 16. A hoihzaw Pasian gam. Michelle in a pa a sih kuan ciangin a lungphawnna kigawm ngeingai hi. A pa in, "Bawi aw, nang tawh pusuak khia thei lo ding," a cih ciangin dah mahmah hi. Ahi zongin aman a pa a itna pulakin Hebrew a lian 11 sunga lametna mah len cintenin gam a hoihzaw khat, vantung tawh kisai khat a manawhzaw hi teh ci-in gen hi. Michelle in a pa pen a sih ciangin Pasian tawh tawntung omkhawm dingin lungmuang a, vantung pen nopci mahmah ding hi ci-in gen hi. Hebrew laikhak pen Rome kumpite le biakna vai-in a upna hangun bawlsiatna a thuak Jew thu-umte adinga kigelh ahi hi. Hih lai pen AD 70 kuma biakinnpi kisuksiat ma a kigelh ahi hangin tua khit a sawt loin Jerusalem pukna piang hi. Tua dana launa a let hun sungin laigelhpa in kiptakin a upna uh a let nadingun thu-um mite kiangah hih zah a tam teci cih tawh hanthawn hi. Mi khempeuh in amau tunga kamciam a kipiate a gah mukha lo uh ahi hangin tuate a gamlapi pan gal etkhol uh in dawntuah khol uh hi ci hi. Amaute in upna tawh gam a hoihzaw khat, vantung tawh kisai khat lunggulh zaw uh hi. Pasian pen amaute Pasian kicih ding lungkima amau adingin khuapi khat bawlkholhsak hi. Michelle zong a pa a sih ciangin a dah luat hangin aman vana om pa kamciamte pomzaw hi. En zong tua bang kamciamte Pasian muanna tawh a gamlapi pan i dawntuah thei hi. Tuni-in Pasian huhna bangci pomin muang semsem ding na hi hiam? Vantung thu na lungngaihna in lametna, lunggulhna le sepkhiatna cihte in bang hong theisak uh hiam? Vana Pa aw, a muantak Pasian na hihna le ni khat ni ciang inn ah nong ciahpih ding lam theihna tawh hong nungtasak ta.